Енді мынандай бір қызық бар. Сергейдің машинасына отырсам, бастайын мына жерде мынандай қағаздарды. Мына жерде бүйтіп оқып көрсеңіз, мешіт құрылысына жәрдем каспий клуб экзат деп жазылды. Бұл не үшін тұр, білесіздер ма? Аға, мандасында ары бері адам ала кетеді. Алматыдан келе жатады, каспийден Чемалға кетіп барады айтады. Бұл өтірген адамдар ала кетеді да. Сосын олар енді бірдеме төлейді дейді ғой. Сөзде осы қағаздардың бірін қолына ұстата салады екен. Қалаған жалақтыра береді ғой. Міне, садақа берудің тағы бір күштамалы ағам жасап қойыпты. Ағамның мына жерде тура сондай мұқтаждардың тізімі жазылған қағаздар тұр екен. Қараңыздаршы, кейде осыны бере саламын дейді ағам, ішінде қалаған дейді. Маған беретін дейді, осыған лақтыра берді. Күшті өнеге мынадан бір ғибрат алу керек екен ағайын. Аға, ісіңізге береке берсін.